Mi nombre es Pini Levalle y así suena la calimba. Así suena la calimba. Y es un instrumento ancestral, lúdico, y no hay que ser músico, digamos, para tocar la calimba. Que entre otras cosas es la mamá del piano, porque es el primer piano que existió en la historia de la humanidad. Las partes de la calimba es una madera, en este caso una madera sin caja acústica, o puede ser una caja con el orificio de resonancia como la guitarra u otros instrumentos. Y tiene un principio de 3 puentes, uno de madera que es el que soporta los flejes, uno que tiene que ser de bronce u otros materiales, ojalá nobles. Estos flejes o lengüetas son como las teclas del piano, son como las cuerdas de la guitarra, y estos son, digamos, todas las partes de una calimba. La calimba se toma como un libro, así, ¿no? Y se toca con los pulgares, pulsando, no se percute, por eso es un idiófono. Puede producir lo que son distintos sonidos a partir de, por ejemplo, de que el pulgar izquierdo pueda hacer un acompañamiento y el pulgar derecho puede hacer otra figura rítmica. Bueno, y hoy día que estamos todos con los celulares, con estos mismos pulgares, podemos tocar este instrumento. ¿Cómo conociste la calimba? La calimba para mí fue un descubrimiento a partir de que yo era baterista. Fui a comprar un par de baquetas en un negocio. Me encontré que en la estantería había un instrumento chiquito, se lo pedí y mientras fue a buscar las baquetas lo empecé a tocar. Allí fue cuando sucedió algo como que fue como un enamoramiento, ¿no? Porque justo me alcanzó la plata para comprarlo y dejé las baquetas. Aprendí a tocarlo en una forma muy intuitiva que tiene que ver con este enamoramiento, porque yo no me proponía tocar 6, 7 u 8 horas, sino que debía tocar 8 horas. Entonces empecé a investigarlo y me di cuenta que es un instrumento que propone algo mínimo y desde lo mínimo empecé a componer. Lo que más me gusta de la calimba es, por ejemplo, la imaginación que podemos desarrollar en función de lo que tocamos. Por ejemplo, esto puede ser como viento, o esto puede ser un elefante caminando. El secreto para tocar la calimba es principalmente conectarse con uno mismo, estar solo, concentrado y jugar.